Bonjour à tous, aujourd'hui avec la Société Générale. Donc le bass n'est pas branché à la centrale, on va juste brancher le secteur et donc ça va sonner quoi. Donc c'est du 90 décibels, donc ça va gueuler. Allez, 3, 2, 1, c'est parti. Ça sonne bien, hein. On entend vraiment bien. On va débrancher la batterie.